kidam le kapha kilungset na. Answer pe ding. Koi man na, nu te na man ham, pa te na man ham, cha te na man ham? Koi dinga kiman ham, kasei na. Chujongle koi hin tu ham ti kasei na. Koi hin tu lou. Another days ahi. Ama chunga hi, masapen in kipa thu isei uve. Hiche nu hi West Virginia gam a Webster Taylor County kiti khat ahin, mun ahin, May date 1, 1864 a ana peng ahi. Ama hin nute jabolna ding, ahiloule anu geldohna dinga hin, hiche nikho hi ana hon ahi, ti ahi. Kum 12 ahi lai a hi anu min chu ipi ham tile, Anne Marie, ti ahi. Amanu hin, taona ngaichatna chu prayer fellowship tia, taona chu hoi pon thu ni mo. Hiche a hi anu hin taona ngaichat hi ana pon. Ama hi anu toh kigop jing mi hi dan, anu another mi. Anu toh kigop jing mi hi taona chu kajao kha. Anu taona ngaichat chu ipi ham tile, hiti. Nikho khat teng le, koi ham khat hung lamkai a, nute nikho hung kimang hen lang, numeite, ahiloule minute hin, atehpi bei hi la mihemte khankho le hinkho sunga dia pan alah nau hi, tia lou ngai lou, choisang le nikho hi, hinpiu hen lang hung kimang le kati, hichu tunin taona mang u te ti khat hi, ana share hi, taona bu. Hiti chu chapang nu lungthim a hi chen le na. Anu ahung thi jou ahi. Kum 12 alhin lai a anu taona ngaichat chu ahin pu ahi, ti hi thusim chu. Hitia taona chu anu sunga chen jing jeh chun 1905 kum a hin anu ahung thi tan, nute nikho man theina dingin ama ahung kipai tan ahi. Anu taona ahi chun. Hahsatna tampi ahi, thusim chu sim a le. An mission loi in, houbung langa lut jongle, government langa lut jongle, loi ajada loi um in. Tua nu hi mana le, ampia, numei imu neo na, hello le, na. Hia chu ni hon numei choisang ni hon, hello le, nikho khat numei hon, kuma pi nung hi, tek thei lou, numei. Athusim chu sim a le, hahsa tampi atoh e. Chu jouse chu seile hon phat u ve. Ahinla hahsatna tampi ahin toh in ahin chepi in ahi. 1914 kum in USA President Woodrow Wilson in ahin gel. Hichun National Holiday dingin USA gam a ahin phong ahi. Chule nute nikho hung kimang pan e, ti chu thusim a isim u ahi. Ahin hiche nute nikho ahin man uva, ahin phondoh chun May lha sunga nute nikho dingin Sunday ani na, second Sunday hi dingin phondoh hung hi ahi. Pa chi nunga, ama jong, hiche kimandoh theina dinga phat tampi ana la, hahsat toh tampi ana toh lou thil ahi. Jong chu USA gam a hi. Abanin, mi jousen ahin thupi a ahi, tua hi vannoi pumpi a iman u ahi, ti jong hi, iga sei u. Ahinla hiche chu kimang chu ave, ave ngen ahile. Ana jao mi si, ana kisih khai, ti jong kijih. Nute nikho bou. Chubang genthei ahin thoh a, anu taona thuchang ahi jeh a, puna na ahin chepi pa chu khonung in akisih. Athi pon lang ti ta na. Nute nikho hung kiman akisih. Ipi jeh a kisih ham tile, nute ni commercialization in ahung lengdoh tai ti. Commercialization ti chu sumkol veina ti le na. Nute nikho a dinga pahcha joh loi, pon joh loi, gift joh loi. Nute jong kichoisanna, kicheina jat chom chom, khimu bilba ahilou le, pon jat chom chom hin nei ta. Langa nu, a target tin nute sanna pa sanga chu langa hi, sumkol veina lam. Teng kajinu, nute nikho thil cho la le kiphin jing. Ka chohpeh chom lou, teng. Kani a ma chala ka chal lou. Thil cho ni la kisem ahi ti. Sim chu na. Sim chu na. Thil cho ni la kisem hilou chu. Asem lou jong hi, hitia. Numei ti kimo mo thil thah dei le to na. Von thah dei le. Ti langa ti pa la, an ko lou nu a ma ya ti sa na kisem pa. Hoi thona langa lengdoh ahi. Hiche chu hi, thangkhat numei te jong hiche hi, ngai te ti hi. Kasei nom e, kasim sim. Iti chu von hoi chu kitepna, sumkong hon a ku. Ahung ta, nute manlut dan, manlut dan hetdoh nu ku. Chu aman ngai pa chu, aman chu pa ji va chang kisei e. Another is to say, ama hi kum 82 hi ngai. Ati la hi sot lo na. Kum 82 hin, November 24, 1948 in ana thi. West Garo Hills a la ana thi hin, hichu Philadelphia gam ahi. Anu ti hi, ka hong ma ko hi, ko hi le. Ama thi ni ko chu Grafton na, Andrew Church kiti chun hung dah hi, akum 184 ana jih ahi ti. Amlou teng le akum ja le ahi. Apan mo le ja hi kipan jong mai thei na. Bible a mi thia le akum ja kum le bol le hi jing lou ahi. Nang le ama ngailutna cha na bol lou ahi. Hichu hi ati. Tin chule, Grafton hang lama Bob Marley te ahi. Another list tin na. Music jong akibol e hi, hi ati na diuva kahin sei mai mai ahi. Hichu, nute nikho hung kipat dan ahi. Hoiya hung kipan ham tile, number one, alung a hung kigo masa chu, ama, Anne Marie, another Miss Nu. Nute hi agat chai behseh. Achate dan, ajima dan, chule mihem ho kah le, ngailutna nei dan pau hi, ajang hana, ahilou le, khankho het dan pau, agat theina hi, nu khat kimang le ti, ama nu a na, taona, ana gel, ana kon pa, taona ga chu, achanu lungsunga thu hung kilang a, hichu chu ahi. Chule nute taona thil khat bol lou thei hi ti jong chu, thusim a kona kihil lou thei ahi. Anina, nute nikho kiti hi, tahsa lam kihoithosahna ahipoi. Eihon hitia iman kha diu chun abol lou nu jong akisei ti pa hi. Ana gel doh ding ahin kanom in ahi. Hichu ahi. Ahile, tuna imu chu nute choiangna ding ti tau na. Vahchoina ding ti ding ho. Nute choisanna dinga kimang ahi. Ti hi imu doh ahi. Ahile, nute thona ding ahipoi na. Nute chunga kipa thu ilhut diu ahi. Ajing jong ilhut u ngai, achan jong ilhut u ngai. Tuna chate hi itam jong diu katahsan ahi lah ahi. Hia chun. Ahile, mi atamjo hin, tulai numei, tongol thei dan lou chu, feminine theology, ti hung doh to na, feminism. Pasal toh kibah ding adei chu, amaho hin abon lama sei ding a chu. Theory jat jat um chu, pasal toh kibah ding, equality, tiang la thu hin sei to na. Equality, nei, equality, kibah ding ti. Ei toh numei chu atheng tai sei a le kibang lou ding. Kibah ding ko mong mong lou le kibang thei lou, na get thei lou ding le. Ema numei ngol thei thei le kichisa ho a chi, han lou lou. Pasal in kei ni 50 po le na jong na po ngai chu. Kibah ding ti uva le. Kum 10, ni khat na sei doh le na jong kum 10 na sei doh ngai. Ama, hichu chu equality na. Ahinla, Bible in, na peo right pa hi tunia kasei masa. Equality hi, iche ti uva le na genthei diu ahi Bible in. Na mu neo pou ne. Christian te, numei mu neo pou ne. Chu lou ding in pastor po chu. Lamkai po chu. Insunga pasal toh thanei kibah le chu. Ahinla ati lou mo. Ahinla, Bible in numei amu neo pon, alungset jing jou hin. Equality chu, apo jou lou diu ahi. Justice abol. Justice hung teng le, atoh kham le ma, thil kipa na. Example a chu chapang, kum 15 toh kei hi, equal a kiti ding a le, bu kong khat kane la ma, kong khat ne la, kong ni kane la ma, ne la, de lou lou, hichu chapang kum 12 chu na. Hung ka dam hama, a ke kan song ka dam hama, kum song in ka song ka dam ngai, hung ke a to ngai. Ka lo a ka hung ke bang ngai, na, equality. Ala justice ti teng le, kum 12 pa chu, ke a lo ta ta in le, khat ka choi ngai, ke 12, 15, 20 dam zo lo na ma, a dam ni ma, a dam lo kham lo a dam ngai. Mu ja ne lo kham lo ne ngai. Sum jong a kha to to ka mu ngai. It's justice. Na. Chu Bible a um ahi. Nu te ahi pu, nu neo ahi pu. Kija bol ahi pu hi. Hebrew te dan chu a. Aban na cha kan sim. Hiti le numei hi Christianity a ja bol lou ahi poi. Anuisat poi ti hi. Adei ja kan sim ko na he. Akhatna chun numei ja bol ding ahi ti hi. Thupeh a, gah tah kisei. Exodus bung 20 chang 12 a chun, Pakai na Pathen in nangma napehna lei chunga hi nahinkho asot theina dingin, apa ti masah lou chu, nanu le napa ja bol in ati. Na. Pa seh seh ja bol hilou, nu jong ja bol hi. Bible in nute jong hi mi khat in asim e ti. Anuisat poi. Chate ho hi kihet diu chu, ipa seh seh hi iteng thei, itoh thei mina ja ding hilou in, nu jong hi ja ngai. A-o neo hang lang, akam neo hang lang, atha lhom hang le, pa ja hang lang, kibang tah a, nu le pa hi ja ding. Hiti le hinkho sot ti hi Bible in. Nute ja ding. Chule na kichat ding chu nute kichat ding. Nangho ani tah in nanu apa na ja bol cheh ding ahi ti chu. Leviticus bung 19 chang 9. Ani tah in kati. Na. Mi jouse officer hihen lang, soh na tang hihen lang koi jongle. Ipi na inu, ipa ija bol, nunga ija bol ding ahi. Abana, numei athu man ding ahi, ti ahi. Deuteronomy bung 21, chang 25 a. Nu le pa, ti le. Nu a pat le le, Bible. Nu le pa thu ngai lou, dou mama a kisa, mi lou, mi hat tah le chu kam jing mi, mi phalou. Toh chu sunga sil dinga, anu apa, upo ahinga, api doh ding ahi. Nunga ho, kisa mo na le, Bible dan dungjuia hi, na hinkho, tha lou dinga, na pe lou thei, na nu na right na nei. Nu ja, na. Kon khat cha nu toh pe ngam jong. Pathen in, i nu te ho right ape hi, hinkho i thi hi. Alunglhai lou nai chon phat le, athi dinga na pe lou theina diuva right ape hi, Pathen jong. Achuti le le ho, numei. Iti, i noise thei diu. Bible in numei hi ja bol dingin thu ape, kichen tah. Achate tha theina ding dia, upa ho, Sanhedrin ho ti diu ham. Dan thucheng ho, pedoh thei dinga, thaneina ape. Achuti numei hi, alen mong mong, athu athi mong mong e ti. Hia chu nute jong. Chule Bible in, numei ho alungset diu hin, hahsatna mun kiti a hin, ache diu, ahilou le, aum diu ana phal. Number 1 a, galbol dingin pasal bou ana kisim ti, numei ahi a mai poi. First Samuel bung 8 chang 11 asei. Chule, galbol ding tile, chanu ho hilouvin, chapa ho bou galsat ding ahin doh ti ahi. First Samuel bung, galbol ni khat chu Number bung 1 chang 2 chang 3 hi. Abana pasal ho bou asimna chu First Samuel bung 8 chang 10. Pasal ho bou gal ana kon jiuve. Genesis bung 14 chang 15 a chun akimu. Chubana chanu te in, in natoh ho amu ko jiuve. First Samuel bung 8 chang 10. Insunga natoh bou a chanu te amu. Bana jinu ho le chapang ho gal ana kon ngai pouve. Deuteronomy bung 3 chang 19, 10. Ahile, tu khang a hi vele chun numei sepai aum ta. Na. Numei theng noi jong um ta. Ipi jeh a? Bible in nalungset jeh uva min gal kon dan nadei lou na ho. Equality, equality nasap jeh uva chu. Nathao lou uva, nameisan uva chu. Keh le napen ni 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 vang uva chu. Bom la, meichang la, um ya, nalhan. Nadei dei nachan u chu na. Israel ten leng a kikon a boi diu ahi tia min leng pe lou a Pathen in ama kong va hong le. Leng, leng, leng ati uva, ape uva le. Kinagam, nagam lhahna nei ta le. Tulai ni le han equality sap sap diu a pasal bol di, bol di na, secretary tui. Ta napen le le, napen le le uva le, nati lou lou na bol, na jo. Hitabang chu. Numei ho gal kona hung kile ho, ana vaihom jiuve. Gal kona che lou, ahinla gal kona che lou, ana vaihom ji. First Samuel bung 18 chang 1 chang 7 na chu na ke. Chule thulhun thah ahin, thulhun lui chu hilou, chu jui jom ding ding ahi ti hi. Second Timothy bung 3 chang 16, 17 chun ahi. Achutia le numei toh ding umin, pasal toh ding umin, numei jabol ding um, Bible in eihil jiuve, nute hi jabol ding ahi. Ahin, thu hahsa, thil hahsa ho bol ding, anom poi ti vang ahi. Nute jong nai kihet ngai ahi. Bible in nalungsetna thu kasei na. Hichu pasal toh kibah ding mo dei hi tin lang. Kisena umin ahinla justice ka um. Chuchu, itha toh kipatna, ihetna toh kipatna, ichina toh kipatna Pathen in ichan bou pi dinpi le, hiva ta ti kasei nom. Abana eiho chondan, kiti chondan in jong, numei ho hi kimusit kha bou. Patriarchy na, eiho hi patriarchy pasal lama kipot hi, ihi. Garo ho, ahilou le, Khasi ho, numei langa kipot. Matriarchy ati va. Ahile, amaho khu, jo ho, kalo ho, Ezekiel, Saul na ho, to kati ho, chu la sei chu, Paul te na. Anumei jong na na mu hi thiu chu. Christian te hi a re numei te chu, Bible sim na. BTS ni, kito masal chai ngai lou ho chu, dak thum le khat pat dak li chan ahi, sama, sama. MD man chai a le, lakh 5 pat lakh 7 chan. MTS sama, lakh 10 10 ni ahi chu. Tia la le thanom um thou chu na. Oja khat ka sei chu. Adongma nu tuni vaicha te. Ama la kan te sai. Lakh 5 ding adol e ti chu adongma nu chu na. Lakh 5 ding. Apan lakh 7 ding la hit lou le kisan le. Aloi nu chu Bible sim mama chu adongma nu chu na. Acha kap ne ti chu. Ala ati helou. Ni le, jum le lungset mama. Aman la kum jou lou chu. Kati ta lou. Ko kum nei ti va. Ko hi pasal ti va ho mai. Man lou ti ra tau te. Pasal abang khat kana kingai a pa na sung a sem to nei. Na ko la ma. Ko la tu me le sung ka sem nai lou mai. Aman sese kati kum ai. Ati ngai a pana sum sen ho chu ahung sei e. Ahivanga, pasal toh kibah ding a chuna lai e chu numei ho hi. Hibanga chun va sum sen la lai na. Ni kol pen bon pasal ding a sum koi a yang sen a mo no ta na lai na. Chu nei na kibang la ti ke na. Hia chu numei ho hi, abang le, hia ho kiti hi, pasal numei hi kimo mo sisi dan. Hilou hi, tahsan hoitah inei u. Numei te lungset mo mo. Akhat na chun gamleng in numei ache ngai. Na, gamleng ache ngai lou chu che ta le, sa hai. Pumpi, theipi, ahilou le, ta, vompi ti ho, kimu to pi le, i lo ding me. Jong lama, chen ho, pe cha ho le, jong kisan in numei ti cha he ati. Lou ho le, ho numei ti ngan si le, ata hi ti le, aphin ji le ti na. Achuti le chu chu gamleng a kisol le sa ho hi ti a ja ding. Ani ro le ta. Jong kisan man ja lou na. Aho chan ni a tha mo le tu chu. Hia chu gamleng a sa man a. Numei ho kisol ngai ti. Ti na ma tha ho ji. Jong la mei san ni na. Hung pi hung peng le ti ti thing ni ta. Numei lungset dan a ti chu. Hichun, koima pasal, eimi pasal ti te. Ajinu gamleng lou ja le se koima pang pu de. Nang gamleng a sa kha ni ka ka lou ni. Mi ni ni sa ka ka ma. Pang pu de. Ka lau se lou hi chu ka het thim ni na. Ka ta lou ba, na mei san ba lou te. Abana, kum sui, ching sui, tin sui a, mei kisol ngai pu ne. Koi tabang ka la kile la te se chu kum sui jong ngai thei. Hello la, ji chi ja kan thei bang ja na. Upa lou ja, khat to na sui jong min te jong le. Kum sui, ching sui ka ti na chu. Aji thamin, numei kibang sa. Ipi ina ma thaw ho chi. Ti ti me ta. Gam noi a, gam kila chi se se ma ngai. Cha na cha chang ko ni ki puna kum suya, ching suya, ching ga num lou e. Ka chu numei kibang sa lou e. Ka lungset nau chu chu na. Abana, lou va ti lou le, numei ho thing chung kala, thing ha min boi ma, apan sa ngai. Wala na pan pa wala ni ya. Lou va ti lou ya, ya tu he ta lou me te hi me na hai wala. Thing ha ngai chia le lou va mun na ba le. Thing chung kala ke hong pasal kai la na. Thing so mun na ka ka ti pe ni ta sa. A ke ho, a thing ke ho ni le ke ka ho ji ta. Ai chu, hu hu ti lai na. Kei kal ma la la, kei kal lou ka vang na, ka loi pan. Ji ngai chu ka le ka ka la ka lon chu ka la na le, tu la na kei ki thin chu. A ha na, hu hu ti na, hu hu ta ye sia hu ti. Ka le, an sa, a ba an sa ka, an ki ti ka le, a ba ni ta kai le a chu. A le, a ba le, a chu ti ta, an le, an ti na. An ki pal cha ba la be te hu, zong ta ba be te ka ta. Hiche bol a chun numei, apang ngai tu ngai. Apang kha mo la bang, mi ngai na mi nang ki ka he kha tu ngai. Ipi jeh a, a thao lo ma, nei seng o na, a ti phe te tu lung neo. Hia tu, koima na pang sa. Abana, thil ti dong in jong apang tu nai. Ti nam che hin. Insunga ti kha le lou le lou lai a chung kum ham kan dok tem tem le. Koima numei apansah tu nai. Hia chu numei hi a lhong ka het ima mo nei mi ti. Abana, chisi, alo le lang si ti du ha. Umna mun ha jong. Ahithei chan in numei hi ana dalse uve na. Tamenglong hom langa, kum khat chawang pu lai in gari ni an tam di. Ama hi ka di, ka di jong atahsa na pan. Koima numei a tu tin a phan ko nai. Tamenglong hata, koi ta ka he, ka he tu ta. Nupi ka he ti ngam sa ka rat na na he le. Hung lu ta chu. A vet jou lou le chu na, a lou lou mo ta mo. A pasal khat le na, a to pe le lou chu. He lou lou sa sa chu ba le na, kun ka ven ti ham. A ti chu. Ti chu, ka ga sai lou chu, chu si, si lam si lam ka. Ti ga na ti mo le mo i koi ma. A nai sa, a dal se hi chu mi lung neo hi, lung hok na hi, na. Hi chu, ti lung si na. Ti se ka ma mi ho ka thong lo ki te, me ka nai lo ka mi na. Lung lo di, na. Ti se ni ka so lo ka na ma hoi. Numei lung si na mai ka hi ka se. Numei hi ti di na. Chubana kan cha hang le, u ham ho. Tohna, isin, akisin sa ngai pouve. Bong la, loi la, koima numei apansah pouve na. Bong la loi la, ko ha ahi na. Bong loi khat ka la na u kai, kai di di chen ne. Kai di chen ko nga, kai to, kai to. Au kai sunga te kiliang lut ta. Aloi la kila, kila ya sao het la. Angong jat jat na. Ama ka ko ki pu nan jeh a ko ha ka ka kai le. Changkong langa lhai lo ngai lo a. Apu na la ki kai le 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 ka hi. Changkong la ki kai lo la ka pu na kai tan ni. Hiti chu. Ka sei nom pen chu tham ti le. Gan cha ha. Ka lo la ko am ha ko me ki sim sa ngai le. Ka lo lung neo. Ngai ti he. Ya ti lo ngai ti he ya. Pasal ho hin, koima hi chu chu. Example sei ho hin na. Thil tampi um e la ka sei lou na. Numei bol na kidei lou. Kimu neo lou chu. Aya sei ho justice chu. Athao ko ka lung lou ko kikop kibol. Ahinla numei bol ho na hi, aho hi di lou chu na. Anu ya kan sei. Numei ho kan, kan hi Bible in nang alungset nau. Custom in nang alungset nau. Tuna in na, na thanop na diu jong ahi, na tah jong ahi. Na vang na anu ka sei. Hichu kihetdoh lou chun. Koi equality, feminism sei sei sang ha chu. Pathen a thangvah u ding ka tahsan. Tua hi modern technology thu sei thu. Inu mobile pa. Vannoi a thilsoh hi gel lou chun numei ho ding ahi bou. Pasal ho jao behseh. I kikhom thei pi nu hi mobile bou hi nam ka ti. Adang sei sei numei ho pa bou mai. Modern technology. Number one, von sopna machine, washing machine. Na khona na nui na nai u chu. Pathen in na hin pa chu na. Pathen lungset ta santi so lung chu na, ya, a kipei ring le khat nan jo. Tuna numei von sop ma nui je je lung ta lou. Washing machine a sop ni jong ngam la la. Ni ka het um chu, washing machine a sop na hi chu kipei jong ngam ta la. Hapta ni chang von ko la, sek sek ni. Von ko ta ko na ko tho pen ko la sop ngam lou. Khat cha sop ma le. A cha a ni si ta sek, a sek le ui le ta. Ai chu ta hapta thum ni le a puna sop ji. Ka het le hin mai, nan pi kha. Hitabang. Von sopna, i ve na le, technology hung jouse, numei ding ahi, numei phatchomna ding, numei jangkhaina ding. Kan honna langa, ka ken tang ho. Sing nei kha bang nu ke ho. Sing ko che ki ai e lang ti da wa, po lang ti da wa. Ati tong na la, asiam se se jong na la tha lou ahi. Kise sang Pathen in na ngailut nau na. Modern technology nung cha, na hoi na kithopi kit nau chu. Gas um ta, induction um ta, rice cooker um ta, tui sona um ta, ipi um na um. Ai cha na hoi kai lak dan na lai. Hoi, hoi ka, kana kaya pasal ka pa cha hoi kai ni chu tam ke ho, chu ke ho mo ho. Sa kai ti le, ei sa loi, a phun loi, amai ti le bu ke ho lou loi. Mi la langa tu ke ho, ke no mi la langa jong, bu ne ma sunga kai ni le ke lou. Ke ma hon ni la asai, ke ke hon ni la kan lou. Christian te hi lungset ti chu. Tua ti, tua chang ti su tua. Ko in ko ba masanga kai ko. Ya lam da phat ti ti da da la. Pong jo he wa su. Hi ja jang su ta. Jesu ta. Sek kai ta na ko wa ti hu ta. Induction a hi kisun doh le kichai na. An nam chu rice cooker rice ping le kichai. Kaisa jong bu ding ngap la te te numei a ka um na. Kona kichip chip ka induction ana ka thiat lo. Yang ka um na. Asung mu si numei khat chu. Iti gel lou lou a, numei a peng, ga hila ka na chun, numei a peng lou, ni genthei na ding se na kiti ka. Status a hin pa ya, hu ka ti, ka numei chu, ka comment tarang ka ti le, ka numei, ka mo sa lou na. Kimu hon lal lal hi ti na. Bangsi kimu sa sa hi ti. Abana chang su na kiti no ti na. Pi te ho, ni te ho, na soi te la. Kan la chang su na, an na no ma, an no no hi. Una ya rice mill a ta o le. An la o le, thim sek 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 no ngai te. Numei chang set kam kam pat ta. Beng sunga sunga hi kicho le hong ki le to kam kam a li ka ho le kichai ni. Adai nom ni chu na. Ane jat te. Ai na le kisei na. Dai chu. Ai nom chang set lom ta lo. Tui kai le ngai kit ta lo. Lam ka sung ni ya. Tui hong kichai lam pa le ka ko na. A biang ti hong tha ko. A le sung te sa thai lo ko ki tha lo. Sa lo. Kisina le ngai ka tha lo, ti kisana mu ngak ta lo, ki no. Ti lai no me ho min, ei ko ma ko ai lo le. Plastic tin na na. Ku thing la na na thong na. Ko to kan thing na. Ni thing la tu mo mo la thing la. Ti na tu ko to la. Kom la na ka tha na la. Ko sun tho la su kai yo tu. Ina ti ki la tu ni te na. Resin ma ti sa na. Ela ko so no no din na. Ya tu ti hung so hi na wa na wa. Chule chalei ho ti ni kan sei kit le. Aji san na. Na jun che ya i mun mo nam ta lo. Aji na jun nam se so na ya mun kit ta lo. Aji so na la bai che che bai che che na mo la na ta ko da. Ina ki tha jin ki. Dukan a bai la da cha so da na ko na na. Order le, home delivery hi kit ta se. Na ka hi no ni chu te la, so so se mo. Ni so om na, ni siam siam ngai ta lo na. Ni no lai so la chai ni. Ni hin ti wo da ni ti ngai ta lo, hi ta ke, o na ni chai ni. Hijeh a jipa jang jou lou, chate jang jou lou. Kisilna ka ngai chate ti sai mo te chinai chana, mei te ka siam ngai ta lou. Ai ta la sa ka sum mo te kichai na, ti sum. Hijeh a bang khat a ho do mo na ti chia le lang khat na, a sa lang khat na da mu do na kisil ti. Na ho te a poi na, yam ka, te sia ta lou. Kisim jouse la Facebook a kipost sese. Kinam ni ta. Ai ti jong hi a jou lou jong um mai thei tu lai. Hitabang khat khang hi hung ta. Ai le, kisei nom nom. Tuni nu te ni. Kipah thei lou in um hi um ka ti. Ha. Bible i vetna, eiho chon le khat i vetna, modern technology vetna le nangho ding ahi. Ate ho pasal ho kisan a nangho ding ahi. Gollhang ijat numei jou lou ja tak tak ja ya hai ke. Ha. Gollhang ho hin lou na. Hoi na pa ni he, ni he, hoi ko pa ni he. Ka tang he ko ho ka ho. Kanu lam dinga kisa, kanu lam dinga, kanu kilou ja a kei. Kei ni ji cha ko ma kiphin phin kha. Ka pa ma pa ji. Ani so le. Ka so lo kisan nang ho ka hin le. Technology ho jong nang a hin. Ta kisil jouse nang ho ding ahi. Numei a pen bou nang ahi, ni kisil na ho mam ti. Ya chu Pathen thangvah u tin. Nangho jong kipah uvin ti hi, kitilkhouna na. Hichu thilsoh aphat thi dan chu ahi. Tun Bible a, tuna kahin koi. Tua hin neokhat kahung lut nom in kasei bang a, man thupi tah a kasei bang a, kahin sim tah a kasei bang a, nangho nakigel lou ngai. Hichan chan a Pathen in lungsetna, numei kahina a, eingailutna, kaji amanchah, pasal amanchah, ahilouleh technology amanchah, dan amanchah, keiho ding ahi, Pathen in, si neina lang neina ahi. Sapa te si tao ding, pe a numei lang ahi, ba na pa na ti ding. Alright, ya. Hitia um ta le, numei kahi jeh a hi ka bu na, Pathen loupina ding. Ipi na ka ti dan hi, na kichallenge theina ding, isi. Chule na vang phat nau sese hi kiletsahpi kit kha le, Pathen lunghang le. Na vang phat nau isei uva hi, ipi ka bol nam, na kigel pi ba isi. Proverb langa chu i gen ding a, Proverb bung 30 le 1. Chang 11. ta chu achaina chan chu le jil ding ti lang le. Kasei banga chu nangho Bible na chang ding ti lang te. Kan he chim chim ding pon ahile a point point a kan sei. Tuna hi le o hi le. Kai sei. Pakai hing jing le hi pachatna ti bou. Tua isei u chu athangpi a, numei kikhat seina, numei kingailutna ho sei dan in, chondan in, ahiloule Bible in, modern technology in, numei athangpi a, general a, ading a kila phat na pa chu sei. Tua Bible in asei, pachat dinga lom lom na, kum chom diu kiti na. Numei hi na lang tia, phat theina chan nau, kum chom ahi. Bible in asei pa, pachat ding pa hi, a point point a kan sei. Chang som ti ve le numei hi phatah chu na kimu jou ding ham. Kimu jou mong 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 te, impossible ahi tina asei lou e, Bible in asei. Numei kipha, kihoi. Anoiya, anoiya ma sei ma sei. Hiche tabang hi, ahi jeh chun. Dailam cha mudoh thei vang ahipoi tina. Ahi ta noiya chu quality in sei diu ahi na. Hiche quality sese nei ho hi ahi angai jeh chun. Numei kipha chu koiman dailam cha mudoh thei lou ahi. Ahinla, hiche chu khat le ni lam khat lam ho chu, Pakai hing jing ahi chu vang chu, pachat dia, kilom ho chai ni ti nai. Hia chu, kona kimu lou dia ma ti chun, numei bang khat hin, pao me na nei chu na, na chingset na thei, pachat chat thei, tia achang chun kona kimu na thei hin la na chu me ta, jing thou lou, ko non lou a, hiche hi pao me a, numei kipha kona kimu dia ta. Um mai chu. Ahinla ama na sei pa hi, akim jou mong mong poi. Impossible ahi ti hilou. Amudoh vang ahi, ajeh chu, anoi langa sei hi. Quality tamtah angai jeh chun. It's difficult to find to me, na. Amu a e. Real, sa pa chu real. Aha, i le na, avang la, i ngai. Ajeh chu a quality khat na chun, chang 11 chu ve leu chun, ajipa in kisonna anei ti, numei ahilou le mi ngai, ngai. A quality khat na. Hichu chu, ihi na, jong na kitu khat ni. Numei, aji na kisonpi thei. Mi ahi ngai. Kha thip thip lou thu ahipoi. Ahoi hoi lou thu ahipoi. Akam theng mu thip thip lou thu ahipoi. Ahina a chu numei aji alungmonpi thei. Hoilai chu jongle akisonpi thei. Aphatchompi thei ahi. Hiche jong jong hi ahi tina ahi na. Abana ajipa sihna bol lou. Proverb mama na sei tu la. Numei phalou chu ajipa na agu achang mun sa tamo. Sumun bek ahi. Ajipa a feeling chu na. Aji anei jeh a chu. Aji nung a chu lungngam ma la la. Aji a chu lungngam ko la gu chang mun sa ya ta sum se sui. Kingapna thei, lungmonpi thei tu tu. Ka chu, ajipa sihna bol lou, mi ahi ngai le. Ajipa sihna lou mi ahi ngai le. Hichu chang 15 pa, chang 12 chu ki. A quality ani ngai. Athumna, pon tho ta a, hi ko mang jing mi nu. 13, 19 lam chu, ki na lam. A man lou da, natoh achim man lou da, asei. Chubana, kong in nei, marchan kong a, kideina kong. Ahung lhun sea thil thah hi pulun lut doh kati. Numei, pon tho ta hi, kong mo. Kong na kong lou jeng ti nai. Itobang chu ahi. Vahchoi ni na pachat na. Abanin, ani na, mite dinga jong umpi thei um ngai na. Chang 21 lang chu, bele ding mu. Mi vaicha ten jong, nuna nua khut hang ding, angaicha te jong kithopin, itobang numei a insung dinga jong, tu bang hi ha ding jong ka ding. Tuchan, vangdeina tu min hi, midang vaicha dan chu, mon. um lou. Em thei nom ahi. Abana, angana, aji choisang thei mi. Chang 22, 23 a. 22, 23 a. Hiche numei ama le ama in jang pon se, pon in pon se na, pon in pon se na, ahi. Khopi te khopi jouse ajipa, akilsoh kei in, gamsung kona atou ding jong ahi. Ajipa chu che che na, hiche nu jipa chu ahi ti, aja lou. Insunga ija chu kholai a min aja ti na. Ka Pakai ji choi a ding ka sei ding nom lou ahi. Hijongle, aji choisang thei numei aumin. Ma dia ha thei numei aumin ti la hi. No ti han jong le he ti. Ka tahsan e, ni chun. Tunia pachat dinga lou, choi a dinga lou, numei ti chu, hitabang numei. Abana, chingthei tah a khosa numei. Chang 25, 27 na chu ba. Chingthei tah a khosa, akhohei na lam lam ahi. Ka sei kei khop na, ka bol kei khop na, ka nao la sei ding ham, ka sopi ho la sei ding ham, ahilou le ka tohkhom pi ho la sei ding ham, ka oi ka pai la sei ding ham. Ahilou le, insung ka pu na hi, ka pu kei ka na, chingthei tah in khosa, khosa. Asagina, mite pachat thei minu. Numei jan jong le. Mina le na apachat thei, choma te. Kisang su ngai, pa, kisang ngai ta. Pachat thei lou, ka sei. Mona ka sei. Mona hin pachat thei u hin, pachat lou thei u hin. Tunia, ka sei dinga, pachat dia lou. Hoithona hin komang lou mi me. Aya nu teni komang chu sei sei ba. Nu teni ko sei sa cha hoitho sa. Kon ve man tam tam, si man tam tam. Ahilou le dil man tam tam si mana. Amai chan na ding ho lou mi. Hoithona hin komang lou mi. Kichai nom lou. Abet muna, ani muna, um kichai tina va chai. Hijongle. Kihoitho sahna, kichapao sahna nom lou numei. Tina. Hichu agin. Hichu sese nei mi chu Pakai chu. Pakai ding nei. Na. Pakai ding lou numei. Iti aji aja ding. Aji kiso nai ti nei ning. Pakai ding lou. Maicham la sem pon tin, jing la thou pon tin, hinkho cheng la mang pon tin, neh cheng la ne pon tin, akam supha ne tin, chere un tin, khang hin un ta kam sui la man, chan de un tin, am la ham lo da un tin. Numei a bou ta cha lo le jing lo. Tui ko mong ding, asena le talap mong ding, kua lai ding, jara lai ding, kuli lai ding, aban le chawa kitan kit ding, aban le mi ki kila kit ding, aban le thei tui don kit ding, aban le apple ne kit ding, orange kito kit ding, ta. Man lo. Aha tui le la, ngam san hi. Ipi na, Pakai ding. Na, ama ding lou kigel la. Aji ding gel talou, acha ding gel talou. Chule ka houpi mi, ka nao mi, ti nu ding gel talou, ko phalou. Hitabang numei chu, chang 50 sei, tuna kin nu lou na. Amu ha ai ti na. Ahinla, mu e ti na. Tuna achaina kati ko mu chu. Nute ho. Mudoh ha. Ahila hi mudoh le. Ani la sanapa le. Sanapa jen lou se sana hoi jo chu. Ti ko ma. Tuna Proverb sunga kisei. Quality, hilou le qualification mo hi. Nei hi go leu hen. Eiho kisem sem angai poi, kichei chei angai poi. Sana sana, pai jo, ihi diu hi, achaina kasei. Chujongle, kasei na, Pathen thu hen lang, son la kan hen lang. Thil tha hung soh ho jong, namo ding ji, Pathen in alungsetna. Hiti chun Pakai hi, pachat ding le pa chu, hi go leu hen Pakai hi, Amen. Pathen in sei kit lou ngaidam in tin, koi dam ngaidam in tin, sei kha ho vang. Minu, sana sama mantam le hoi ko na dingin, Pathen in phatthei boh hen.